I want to give a clear message to all the UGs, national workers of Nagaland. Kukis are not Nagas. Keep in mind that Kukis are not Nagas. They are not fighting for sovereignty of the Nagas. Independent nimite Naga manu nimite taikhan fight kura nohoi de. But taikhan toh ami khan laga shelter logena, they want to train their boys. Taikhan laga chokra khan ke train kurina ami khan logot larai kuribo nimite ase de. Itu para ami khan aji appeal kurina ase. Jun faction hoile bi Kuki khan ke itu shelter na kuribi, train na kuribi koina aji itu jonai. Apuni khan dikhi thakibo letter tu. Taikhan victim card kheli ase. Manipur te Tangkhul brothers, ami khan Naga brothers khan logo larai kuri ase. Taikhan apuni khan sob media te dikhi ase. Taikhan Tangkhul, not Nagas. Taikhan laga khela tu dikhi ase na? Ami khan la Zeliang brothers, Liangmai brothers, choi jon ke buraise. Taikhan itu likhi ase, Kacha Nagas. Itia ami khan Angami khan logo, Chakhroma Naga manu logo, eneka ami khan ke taikhan kheli ase Angami manu, Angami khan. Taikhan la card, they want to divide us. Division kurikena Naga manu ke bhag kurina, aste aste kuri moikhan ke murai dibole, khotom kuri dibole taikhan itu try kuri ase. That's why Nagas, my dear brothers of Nagas, let's wake up. Uthibo lage etia. Aji moikhan, ami khan peace anibo nimite iman din ami khan CPO ahise de. February 13 para aji tok taikhan ke rukhi ahise. Hoile bi aji tok moikhan ke date 10 te bi itu mohina July moikhan laga against te complaint di ase aru. Aji Naga brothers khan, ami ekta message India government, army, paramilitary khan ke bi kobo mon. Nagaland is not like Manipur. Nagaland belongs to Nagas. Itu hunibi de, Indian Army khan. Apni khan Manipur te Kuki khan ke support kura nishina Nagaland te kurile, etu ami khan la bitor te peaceful coexistence thakia tu haribo de. And we will not allow your camp inside our territory. Etu clear message ase. Aji etu Indian security forces khan ke.